والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، bann frer, bann ser, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atann, non. Ah, aster, wi. Premie pwin, se, a sak fwa zot pou trouv mwa koze, mo pou dir sa, resanti faver Allah lor nou. Resanti faver Allah lor nou. Nimero 2, remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Nimero 3, tawba avek istigfar depi aster la mem. Pa atann kan mo pou al dan Arafat, mo pou al fer tawba avek istigfar. Pa atann sa. E boukou daroud, e nou demann dwa boukou pou ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi rant dan Arafat e nou fer nou hajj dapre tariqa, fason de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa se enn baz ki a sak fwa zot bizin res dan sa konsians la. Nou bizin res dan sa konsians la ki la, mo nom inn sorti, ICC inn selekte mwa baze lor bann kriter. Me nanye pa dir ki mo'nn fini fer hajj e mo'nn retourne, pa ankor. Pran depi zordi ziska nou pou al hajj, ena apepre plis ki 3 mwa edmi. Dan 3 mwa edmi, nou kapav fini vinn lapousier. Pa zis nou mor, non, nou kapav vinn lapousier. Alor, enn dimoun, li res atase avek Allah, so latitid, enn latitid ki li prepare pou li rant dan hajj. Dayer, Ramadan, ki pou vinn avan hajj, li deza enn lokazion an or ki bann formasion inn koumans de boner pou ki mo pran konsians Ramadan se enn preparasion pou hajj. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li finn dir, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Kifer Allah inn fer roza faraz lor nou pou nou akerir taqwa. Right la. Kifer inn fer roza faraz? Pou akerir taqwa. E kan nou al fer hajj, inn dir nou pran sa taqwa la, vinn ar nou laba. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا، approvisionne-vous. Amenn bann provizion ki zot pe ekoute, pe explike. Aba Rafik pe explike, lezot frer pe explike. Amenn provizion ar zot kan zot vinn hajj, me meyer provizion ki nou amenn avek nou kan nou al fer hajj, se taqwa. Be, bann lezot provizion, mo kapav al aste bazar, mo al aste lari Pagoda, mo al aste lari Desforges, mo aste dan avion, mo aste dan Dubai, avan mo rant dan Madina, avan mo rant Makka, avan mo al fer hajj. Be taqwa la, kouma nou pou fer? Kouma nou pou fer pou nou al fer hajj? Si nou analiz, nou fer enn root cause analysis, nou fer enn analiz rezon ki bann dimoun pa gagn enn bon hajj, rezon ki bann dimoun perdi zot hajj, rezon ki bann dimoun gagn bann difikilte dan hajj, baze lor taqwa. Parski dan hajj, mwa, mo pa kontan servi lemo difikilte, mo kontan servi lemo eprev dan hajj. Nou pa dir nou gagn difikilte dan hajj, parski Allah pa met nou dan difikilte. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah pa met nou dan lanbara. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allah oule lafasilite pou zot, li napa oule ladifikilte pou zot. Savedir, se pa difikilte ki nou gagn dan hajj, se bann eprev. E sa eprev la, li dapre nou nivo. Sa eprev la, li dapre nou nivo. Sakenn so masinn lave separe. Sakenn pou amenn so masinn lave pou lav li laba. Ena so masinn lave 3 kilo, ena 5 kilo, ena 7 kilo, ena 9 kilo, ena 15 kilo, ena 20 kilo. Sakenn pou sarye so masinn lave, li pou rant dan sa masinn la. Dapre degre de polision ki ena dan so linz, sa degre de pirifikasion la ki pou ena. Enn dimoun ki li, li pe sarye 3 kilo, pa parey avek enn dimoun ki pe sarye 15 kilo. Kan masinn la lave, pa lav parey. Alor, ki kiksoz ki prinsipal dan sa Hajj la, se taqwa. E faver Allah lor nou, ki nou pe pran sa konsians la, depi aster la mem, enn mwa avan Ramadan, savedir mo bizin maksimiz mo zefor dan Ramadan pou mo akerir sa taqwa la, afin ki sa taqwa la, kan mo al fer Hajj, li ansam avek mwa dan mo valiz, dan mo sak, dan mo lekor, dan mo latet, dan mo zorey, dan mo lizie, afin ki Hajj la, nou pas par bann eprev, e Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sorti avek enn Hajj ki mabrour. Mo kone zot tou deza kone konbien pilie Lislam nou ena, bann frer, bann ser? Sink, sir sa? Personn pa gagn dan rev dan enn mil sis? Boukou zafer pas dan rev aster. Sink mem. Ale, dir mwa enn dimoun la, sink pilie Lislam. Enn dimoun dir mwa sink pilie Lislam. Korek. Savedir, leson la inn pase. Nou ena sink pilie de Lislam, pronons shahada. Mo pa'nn dir shahada. Etablisman de swalat. Mo pa'nn dir swalat. Savedir la, mo fer koumsi dire, mwa, mo enn haji, mo pe vinn dan sa group la, mo pa fer namaz ditou. Mo pe donn enn lexanp la. Mo bwar lalkol. Mo fer zina. Kan mo malad, mo al kot gourouji tou. Selman Allah inn swazir pou mwa al fer Hajj. Mo pe dir sa benchmark, sa dernie nivo de benchmark la, sa dimoun la gagn pou al fer Hajj, zame nou kapav zize ki sa dimoun la pou nanye li pe al fer Hajj. Non. Nou, nou pou dir sa dimoun la, laport tawba ouver, fer to tawba, koumans prepar twa, e swalat se premie obligasion, nimero 5, se sink fwa swalat, etablir to sink fwa swalat, e prepar twa pou to gagn sa Ramadan la, kouma mo fek explike. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah." Enn selwi ki fer tawba de so pese, li parey kouma enn dimoun ki zame inn fer pese. Hein, fer atansion, bann frer. Li pa ankor al Hajj la, hein. Li pa ankor al Hajj la. Me nou pou atann al Hajj pou nou fer tawba, me si mo mor aster la, mo mor ek mo pese tou. Non. Enn mousalman, li viv dan konsians ki mo bizin fer tawba ek istigfar toulezour. Toulezour. Parski mo kapav mor aster la, mo kapav mor demin, mo kapav mor aswar, mo kapav mor avan, mo kapav mor kan pe rant dan avion, mo kapav mor avan mo fer oumra, mo kapav mor, mo kapav mor, zot tou kone sa, sa konsians. Me savedir, pou nou al fer Hajj, bon, li ti bizin pou tou mousalman an zeneral, mo viv avek sa konsians la ki mwa, mo enn insan, e enn insan, li ena mankman, li bizin fer tawba avek istigfar toulezour. Les mo dir zot, Sayyidul Khalq, Sayyidul Anbiya, Imamul Muttaqin, kisannla? Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, wallahi, li fer serman lor nom Allah ki si nou Rasoul, li pa ti fer serman, nou pa ti pou krwar li. Nou pa pou krwar li si li pa fer serman. Li bizin fer serman pou nou krwar li. Alor, rezon ki li fer serman, se pou sa lansegnman, linportans de sa lansegnman ki pou swivi apre sa serman la. Li dir, "Wallahi, inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra," aw kama qala an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Mo fer serman lor nom Allah ki dan enn zour, mo fer istigfar avek tawba plis ki 70 fwa." E parmi bann aksion ki bann frer e bann ser bizin koumans fer depi aster la, aster la, ziska nou rant dan Hajj e nou retourn dan Hajj. E sa vinn enn labitid, li vinn dan mo mœurs de la vie, li vinn dan mo labitid de la vie, ki mo fer istigfar avek tawba plis ki 70 fwa par zour, parski nou Rasoul fer 70 fwa par zour, e ena riwayat dir 100 fwa, ena riwayat dir dan enn sel majlis, dan enn sel asi, li fer 100 fwa. Kler? Bien. Les mo fer zot, zot fek ekout li. Sa se enn foto de Kaaba dan lepok de Corona. Zot trouv klerman Hajar Aswad, zot trouv laport Kaaba, zot trouv Maqam Ibrahim an or. E enn foto zis pou zot gagn enn lide, vi ki pa ti ena boukou dimoun, mo swazir sa pou zot. Bien. Mo ti anvi kone kisannla ki kone kan li pou mor la. Nek fer mwa kone enn kou, bann frer, bann ser. Seki finn fini gagn so informasion. Personn pa kone. Eski zot kapav dir mwa, kisannla ki kone ki sirman li pou mor selman? Nou tou. Me sa enn zafer dan latet, li enn kiksoz inkrwayab sa. Kouma mo latet li konsevwar ki mo oblize mor, 100% mo pou mor, e pou Allah li pas sa konsepsion la kler dan Koran, li dir, "Afa in mitta fahumul khalidun." Pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Afa in mitta," si twa to ena pou gout lamor, "fahumul khalidun," eski bann la, savedir Quraysh Makka, bann ki pe refiz to mesaz, zot pe panse ki zot pou res eternel? Biensir non. Savedir nou, kullu nafsin dhaiqatul maut. Tou nafs bizin gout lamor. E kan nou ena pou gout lamor, nou bizin prepare pou lamor, e nou pa pou atann Hajj pou nou prepare pou lamor. E fodre pa nou tom dan kategori dimoun ki Allah dir, "Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un." Fodre pa. Fodre pa nou tom dan kategori dimoun ki kan lamor paret divan nou, nou dir, "Allah, retourn mwa, mo pral met enn serye." Mo pe dir twa, Allah, ekout mwa, Allah. Nek zis donn mwa sa lokazion la, mo retourne, sa enn kou la mo pou met serye. Sa enn kou la mo pou met mo jilbab. Sa enn kou la mo pou ekout mo misie. Sa enn kou la mo pou donn drwa mo madam. Set fwa si, zanfan la pe dir, "Papa, mo pa pou sove dan leson, kas leson la, mo ti abitie pran pou mwa." Bann ki pey leson pou zot zanfan la, rasire ki zot pe pey leson, zanfan la pa pe pran kas la pou li. Right la? Savedir, fodre pa ariv sa sitiasion ki kan lamor paret devan mwa, aster mo pou dir Allah, "Rabbi irji'un," o Allah, retourn mwa, "la'alli a'malu salihan fima tarakt," afin ki mo fer bann bon aksion ki mo pa ti fer avan. Savedir, enn mousalman, li prepar li pou sa lamor la, e li res fer so tawba. Sa pou servi li. Si lamor paret, mo'nn fer pese, gramatin mo'nn fer enn pese, mo res dan tawba, mo fer tawba, malakul mawt paret. Ki arive? Jackpot pa jackpot? Pa fer pese pa existe sa, hein? Mo dir sa pou bann dimoun ki relizie, tansion nou panse ki nou pa fer pese. E tansion nou panse ki nou mem pli bon. Non. Nou tou ena pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Kullu bani Adam khatta," tou zanfan Adam fer pese. "Khairul khatta'in at-tawwabun." Meyer parmi bann ki fer pese, se bann ki fer tawba. Wi, ena diferan nivo de pese. Ena diferan grander de pese. Ena diferan seksion de pese. E sak ser e sak frer, li bizin kone ki pese pou mwa pli grav. Mo donn enn lexanp pou bann ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha sallatil mar'atu khamsaha, wa hafizat farjaha, wa samat shahraha, wa ata'at zawjaha, qila laha udkhuli al-jannata min ayyi babin shi'ti," aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Enn kado pou bann ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn madam, li fer so sink fwa swalat, li prezerv so chastete. Prezerv chastete est égal à, sa madam la, li pa prezant devan bann ghair mahram, exsepte dan enn linz ki Allah inn deside pou li. E li prezerv so chastete, savedir li pa rant dan bann aksion ki haram. Nimero 3, li gard so roza dan Ramadan. E nimero 4, li obeir so misie pou dir li rant dan Jannat par laport ki li oule. Sa hadith la, li pe montre prioritizasion de bann aksion, kritikalite pou enn madam. Parski li'nn donn li enn sime kourt pou rant dan Jannat. Aster, si nou anvi ogmant nou tes pou nou rant dan Jannat, la nou, nou anvi aste nouvo tes. Me nou tes prinsipal, parey koumsa enn misie so tes prinsipal, se drwa so madam, drwa so zanfan, grandi so zanfan, amenn rizk halal, fer so sink fwa swalat an jamaat, ena bann priorite ki gro. Alor, fodre nou konn bien ki bann mankman ki nou ena, ki bann pese ki nou fer. E pou nou konn sa, nou bizin aprann definitivman. Alor, enn dimoun, li fer pese, ena diferan kalite pese, ena diferan grander de pese, e dan Koran ek dan Sunna, inn mansione ena diferan kalite. A'zamul kabair, le pese le pli enorm. Akbarul kabair, le pli gran de gran pese. Mubiqat, le pese destrikter, se bann tit ki'nn servi pou bann pese. Savedir, dan pese, ena tou kalite pese. Ena bann pese ki tre grav, ena bann pese mwin grav. Parfwa, enn dimoun, li kapav pa fer boukou ti pese e li dan boukou gran pese, parski li pa kone. Me selman nou tou ena bann parti de pese ki nou fer, alor se pou sa ki nou fer tawba. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e dan Koran, Allah li kontan bann dimoun ki fer tawwab, fer boukou tawba, e bann dimoun ki kontan lapirifikasion. Inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutahhirin. Right. Lefe pese lor nou. Vit, vit. Nou fer enn pese, gagn tas nwar lor nou leker. Nou fer tawba, li pirifie. Si nou pa fer tawba, nou fer deziem pese, nou gagn deziem tas nwar dan nou leker. Si nou kontigne fer pese e nou pa fer tawba, pou kontigne gagn tas lor nou leker, ziska ki li pou vinn koumsidire enn larouy ki'nn sel sa leker la, inn blok sa leker la. Par kont, si nou fer pese e nou fer tawba, li pirifie sa leker la, li revinn prop parey. E samem vedir, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lir sa ayat Koran dan Soura Mutaffifin, li dir ayat Koran pe dir, inn gagn espes enn larouy lor leker bann dimoun, baze lor aksion ki zot fer. Alor, nou inpe dan petrin, parski nou fer pese e gagn tas. Alor, nou solision se ki ete touletan res dan pozision de istighfar avek tawba. Right. Dan Koran, mo revinn lor sa frer oubien sa ser ki, dapre dunia, li enn dernie dimoun, selman li pou al fer Hajj avek nou. A okenn moman, zame napa vinn enn sours de dekourazman pou enn mizilman oubien non-mizilman osi, mem ki kantite pese li fer. E nou osi, fode pa nou dekouraze, mem ki kantite fwa nou fer tawba, nou retom dan pese, pa les Shaitan anbet nou, dir nou, 10 fwa to'nn fer tawba, aret fer tawba, aster to pe kontign fer pese. Zame. Enn dimoun ki fer pese, li res fer tawba, li refer pese, li refer tawba. Si 1000 fwa li fer pese, 1000 fwa li fer tawba. Pa dekouraz enn dimoun ki fer pese, ki aster Allah pa pou pardonn twa, parski dan Koran, Allah inn met enn ayat Koran, e dan Sunna, ena bann evennman kot montre ke osi lontan ki enn dimoun rekonet so pese, e li rekonet Allah so rahmat, e li dimann tawba, e li fer pardon, Allah li pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Zumar, "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." O bann ki'nn egzazere dan transgres limit Allah. Inkrwayab sa expresion la. Li pa dir, "O bann ki fer pese." Li pa dir, "Qul ya ibadiyalladhina zalamu anfusahum." Savedir, "O bann ki inn dezobeir Allah." Sa ayat Koran la. Isi pa dir sa. Li dir, "Qul", dir, "Ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim", vedir, o Allah pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir zot, bann ki'nn transgrese, inn egzazere dan transgres limit Allah, ki Allah pe dir zot, "La taqnatu min rahmatillah", napa dezespere avek rahmat Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Trouve la? "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah li pardonn tou pese, "Innahu huwal ghafurur rahim." Right. Ah, mo donn zot enn ti kado, touzour, enn ti sekre, enn ti kado pou zot. Dan Ramadan, nou'nn fini explike, nou bizin koumans aster la mem, azordi mem. Se pou sa ki Bhai Rafiq pe dir zot, lir enn kout talbiya, rant dan sa mood la depi aster la mem. Anmemtan, mo fer zefor, sa kilo linz ki sal la, mo diminie li depi aster la mem avan mo ale. Toultan mo servi sa lexanp de masinn lave ki fer, savedir, mo ena pou pas dan sa evennman de pirifikasion, pou gagn kout Clorox, pou gagn kout Javel, pou gagn Tide, lapoud, tou pou gagn dan lave. Ena bann frer ki prezan la, mo kapav apel zot devan, demann sakenn kouma li'nn pas dan so masinn. Me mwa, seki mo, si mo intelizan, e mo kone zot tou intelizan, se ke aster la mem, netway linz, netway tou, kan mo ale, mo al ek linz prop, savedir lezevennman va et pli fasil. Definitivman par lord Allah. Parski "Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq, raja'a min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh." Selwi ki al fer hajj, li pa fer pese dan so hajj, li retourn kouma enn dimoun ki fek ne. Mo demann zot enn zafer, dir mwa vre. Si koumadir mo pa koumans travay aster la, li fasil pou mwa al fer enn hajj ki pena pese ladan? Dan avion, dan leta d'ihram, mo'nn pran molton, mo'nn met dan mo sak. Gagn drwa? Mo'nn pran kwiyer, fourset. Dan Saudi Airlines gagn plastik. Dan Emirates gagn li stainless steel. Non, sa dimoun ki pe fer sa, li pa kone. Li pa pe kone, li pa gagn drwa pran sa, pa pou li sa. Si ou dimann steward, li pou dir ou non. Si ou persiste ar li, li pou dir ki sa mo pou fer, koumadir mo pa'nn trouve, pran li ale. Parski li osi, steward la, pa gagn drwa donn ou sa drwa la. Dan leta d'ihram, leta Emirates met so bann fim, li trouv 300 fim. 300 fim, ena 7 er tan roule, met enn nek gete, leta pe gete haram, tou, ena dekouver, ena tou zafer, pe get touzour. Dan leta d'ihram, avek linz ihram, pe al fer hajj. Savedir depi aster la mem, mo bizin prepare, e mo redir gran faver Allah. Ena tou faver mem lor nou la, se ke nou pe aprann sa bann zafer la avan Ramadan. Savedir sa Ramadan la, li bizin mo Ramadan ki pli best, sirtou pou enn dimoun ki pe al fer hajj. Bien. Aster, zis dimoun ki fer pese, fer tawba, istighfar, ouswa tou dimoun, ouswa tawba, istighfar, li enn ibadat dan limem? Li enn ibadat dan limem. Tawba ek istighfar, li enn ibadat dan limem. Savedir, mo fer koumsi dire mo pena pese ditou, la osi mo bizin fer tawba avek istighfar, parski tawba avek istighfar, se enn ibadat dan limem. Mo donn zot kado la. Avan al fer hajj, dan Moris, dan Masjid Doha, azordi le 11 fevriye. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Al-Furqan, "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." Exsepte seki fer tawba, li amenn iman, e li swiv sa tawba la par bon aksion, "فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات", Allah transform so move aksion an bon aksion. Kone ki kapav arive la? Ou tou sa, zot kone integrated line ki ve dir 0 omilie, par isi 1, 2, 3, 4, par isi mwins. Sa dimoun ki mwins 100, letan li fer tawba avek istighfar, li vinn pozitif 100, parski so aksion sorti pa bon, Allah transform sa aksion la pou li, fer li sorti move aksion, fer li vinn bon aksion. Ki kalite faver Allah ena lor nou? Ki kalite faver Allah fer lor nou? E ki kalite nou Rab, li Rahim, Ghafour, Ghaffar, ki enn dimoun li fer pese komi banane, dan linkonsians, linsousians, dan ghaflat, me kan li fer tawba, li amenn iman, si li non-mizilman, si li mizilman, li ranforsi so iman lor parol Allah, lor rann kont, lor tou bann pilie de iman, e li swiv sa par bonn aksion, li presed so tawba, savedir li swiv so tawba par bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات", Allah transform zot move aksion an bon aksion. Right. Nou ekout sa hadith lor tawba la touzour, parski sa sesion la, se ke bann frer, nou pran konsians nou realite e nou koumans prepar nou atraver tawba avek istighfar, e pa bliye touzour Ramadan pe vini, taler Sheikh Zubair li pou koz lor Ramadan ki ena relasion avek Hajj. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إن الله يبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل." مسيء الليل. Allah subhanahu wa ta'ala li etal so lame dan lazourne pou li pardonn bann ki fer pese dan lanwit, e li etal so lame dan lanwit pou li pardonn bann ki fer pese dan lazourne. Subhanaka ya Rab. Ki kalite sa Rab la, Ghafour? Ki kalite nou Rab, li mizerikordie? Ki kalite rahmat li ena pou nou? Ki li etal so lame dan lanwit pou li pardonn selwi ki fer pese dan lazourne, e dan lazourne li etal so lame pou li pardonn selwi ki fer pese dan lanwit. Be, selman ena enn stratezi, ena enn pwin inportan dan sa hadis la, se pese. Si nou pa kone ki ete pese, kouma ena dimoun li pe fer pese, li pa kone enn pese. Enn ser dir, dan enn leson, enn ser dir koumsa, zame mo pa ti kone ki pa gagn drwa met parfin kan sorti andeor. Hein? Li pa ti kone, li dir pa ti konn ditou. E pourtan, pese de enn madam ki met parfin e sorti andeor so lakaz, ki ghair mahram santi sa parfin la, est égal à zina. Rasoul sallam dir li komet zina. Sa madam ki pe fer sa la, li pa'nn fer sa parski li anvi gagn sa pese la, non. Li dir, "Mo pa konn ditou." Mo pa'nn tande, mo pa'nn aprann, li dir mo pa'nn aprann, mo pa ti kone ki enn pese. Se pou sa ki li defann pou ki enn madam sorti andeor so lakaz, li met parfin. Oubien li met dekorasion pou ki bann ghair mahram trouve. E sa, se parmi bann gran pese pou bann ser. Me si enn ser pa konn sa kiksoz la, li kapav li ladan, li pena okenn lintansion pou dezobeir Allah, li pena okenn lintansion pou revolte kont sa desizion ki Allah ek so Rasoul inn deside, me li pa kone. Savedir li inportan ki nou, kan nou dan sa prosedir preparasion pou Hajj, ki nou aprann omwin bann gran pese pou ki nou pa tom ladan. Eski sa kler? Right. Enn dimoun dir, "Bhaijan, korek, ase, nou bien konpran. Ase, si mo anvi fer tawba, ki mo bizin fer?" Nimero 1, se azima. Se ke mo kone Allah li pardone, mo pa perdi lespwar lor Allah. Nimero 1. Ninport ki kantite pese ki mo tonbe, mo kone ki mo Rab li pou pardone. Nimero 1. Nimero 2, mo pa perdi sa lespwar la, parski mo pe al adres avek Rab. E ou pena pou adres avek personn. Wa man yazlim nafsahu, selwi ki li fer zouloum lor so nafs, answit li dimann pardon, yajidillaha ghafuran rahima, li pou trouve ki Allah pardoner. Alor, nou pena pou met okenn intermedier ant nou, nou pese ek tawba pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kouma mo'nn dir taler la, selwi ki fer tawba de so bann pese, li parey kouma selwi ki pena pese ditou. Pa ankor al Arafat, mo pe dir sa la. E dan Soura Al-Furqan, li pou transform sa pese la an bon aksion. Right. Nimero 2, fodre nou sinser kan sa ler nou pe fer tawba la, "O Allah, mo pa pou retourn dan sa pese la." Nimero 2. Nimero 3, mo bizin ena regre ki mo'nn komet pese. Enn dimoun li pa kapav adam al-mubala, vedir pa kas latet fer pese. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir ki Allah subhanahu, kullun mu'afa illa al-mujahirun. Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li dir, tou dimoun ki fer pese, Allah pardonn zot, exsepte bann mujahirun. Kisannla ki enn mujahirun? Se enn kelkenn ki Allah inn kasiet so pese, li, li vinn devwal so pese. Ki zot dir, nou ena, mo dir, "Ta, yer mo'nn al laba sa, extra, mo pe dir ou to." Rakonte, li pa kone. Allah inn kasiet so pese. Personn pa trouv so pese. Li, li pran so pese, li fer li vinn an piblik. Sa apel sa mujahirun. Alor, fode pa nou fer sa. E osi, kan nou pe fer sa tawba la, nou dir, "Allah, mo pa pou retourne." E si ena drwa enn lot dimoun dan sa pese la, mo bizin retourn sa dimoun la so drwa. Lerla, inshallah, nou apel sa tawbatun nasuh, e Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li aksepte nou tawba. E pa bliye, ena bann malaika ki fer tawba pou nou, fer dwa, istighfar pou nou. Sa se enn kado ki Allah inn donn bann krwayan. Li dir, "Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu." Ena bann malaika, parski nou enn dimoun ki nou amenn iman lor Allah, bann malaika demann pardon pou nou. Bann dimoun ki fer namaz an jamaat, zot asiz dan masjid, malaika fer dwa pou ou, fer dwa rahmat pou ou, fer dwa Allah pardonn ou. Savedir, tawba ek istighfar, se enn gran ibadat e nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pardonn tou mousalman, pa zis nou. Ki Allah pardonn tou bann mousalman e ki li donn nou enn lamor ki kan nou pe mor, nou pena pese, e ki nou rant dan Jannatul Firdaus al-A'la ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pou nou spesifikman, nou demann Allah dwa ki li fer nou al fer enn hajj, enn hajj ki san pese, enn hajj ki rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, enn hajj ki fer nou daraja dan Jannat vinn pli ot, enn hajj ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte, enn hajj dapre tariqa, fason de fer de nou Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Inshallah, zot pou gagn sa not la, mo pou avoy sa not la dan group, zot pou gagn not la, inshallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.